Республика үрдүнэн ыытыллыбыт ырыа күнүн Нам улууһа эмиэ киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтэ. Эйэлээх олоҕу түстүүр Саргыбыт сайыннын диэн сырдык иэйиилээх ырыа бырааһынньыгар биһиги корреспондеммыт Нюргуяна Романова сырытта. Ырыа ымыылаах Нам сиригэр сайыҥҥы кэм кэлиитин уруйдуу итиэннэ ырыа күнүн дьүөрэлии Уйан музыка көмүс дорҕооно дуорайда намыын матыыба кутулунна. Маннык кэрэ тэрээһини, ырыаны таптааччылары уонна ырыа айааччылары Биир түһүлгэҕэ түмэн иккис сылын Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елена Кутукова көҕүлээн ыытар. Бүгүҥҥү концербитигэр кыттыахтара кыра аастаах детсад оҕолоруттан тиийэ, кырдьаҕастарыгар тиийэ орто аастаахтар. Ону таһынан биһи бу Нам улууһун Ленскэй нэһилиэгин гимнин презентациялаан таһаарыахтаахпыт. Ону Нам селотун хуора, Ньургуһун хуора таһаарыахпыт. Нам улууһугар сылтан сыл саҥа ырыалар күн сирин көрөн дьон-сэргэ болҕомтотугар тахсаллар. Бу күн олохтоох автордар поэт Юрий Потапов саргын тылларыгар, мелодист Андрей Замятин мелодиятыгар суруллубут «Чэчирии чэлгийэр Нам киинэ өрөгөй ырыа сүрэхтэннэ. Ырыа автордарыгар Ленскэй нэһилиэк сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбит үтүөлэрин иһин бочуот знагы туттардылар. Ордук табыллан ити Юрий Васильевич Потапов саргыннын ордук тапсан үлэлээбиппит. Ону да билин даҕаны үлэлии сылдьабыт. Ону хайдара кини хоһоонноро миэхэ чугас курдуктар, хайдара киһи ордук ылынар. Аҥардас кини хоһоонноругар чэһин уонча ырыаны биһи киэн көмөлөөн оҥордубут быһылаах. Түһүлгэҕэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ көлүөнэлэр ситимнэрэ олохсуйан бар дьон сөбүлээн истэр, ыллыыр уонна саҥа айыллыбыт ырыалара дьиэрэйдилэр. Она алта састаахпын саха ньугунуолаттара ылыам кэллим. Ырыа диэн киһи олоҕор күннэтэ баар. Бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка самаан сайын кэлбитинэн, ырыа күнэ республикаҕа биллэриллибитинэн биһиги үөрэн-көтөн ыллыы кэллибит. Ырыа аргыстаах Сахабыт сирин көмүс дорҕоонноро Эҥсиэлибит үрдүнэн көтөннөр, омугу сомоҕолуур, тапталы үөскэтэр ырыа түһүлгэтигэр үгүс дьону түмэн кэрэни сахта, дууһаны ыллатта. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.